Arfinimmi. Arfineq-marlunngoriartorujussuuvoq. Nunatsinnukarniarluni. Saaffarsiutaat ajunngillat. Yes. Tummeqqat 1000 aqqutigalugit Viola allagartorpoq. Tummeqqat 1000. This train terminates at Vestamager. Yes. Christianshavnimuteriarluta taama, taava lufthavnimut. Yes. Ikiartoqaaq, ikiartoqaaq. Allagartorpoq. Nå. Paamiunukaaq. Uagut. Utimut. Innariartoq. Sinnakinnermut. Kastrup. Metronukkut attartoratsigit. Aportaa. Tassa kisitta ingerlaalerpugut. Uagut Godmorgen Trick. Viola allarami, allariartorami. Taava uagut Godmorgen Kaffiunngitsoq. Godmorgen Energy. Hotelerissaartigaluta eqqiaasoqarniarpoq. Eqqiaasissaq igaluarutsigit. Soqassanen ullut kingulleq Strøgimut Filsimeereeratta. Mammariartoq. Immaqaana imaattuunisorigaatigut ikkussisaramik eqqiartikkusunngikkaangami, avatangiisit piujuartinnissaat pillugu. Eqqiaagaluarput. Sulivik. Ai. Femte saliinnarmiit. Maastaavugut. Illiuniartoq. Ilagisagut oqisanermut utoqqartugut. Malinnaaniappiluinnaavik. Ai. Ajornaqaaq arriilliallaarluta ungaruillu tamataalluta. Massakkut Føtex alakkalaarpoq. Uku pisiarilersaarikka. Akii torraaruttormat. Nimi bestikkuit kulturerer. Karsi. Soorunami aasiit akinut tukingusunnarpoq. Nalliuttussaarneq aamma kaffillertoq. Qanguma aallariaannanngoratta. Inerput. Inerpiaikannerparput. Massakkut ilaquttagut Rådhuspladsimut naapigiarpugut bussiataatut tunniukkiartuutaa. Ullut kingulleq iluamik immiussinngilagut nilleq. McDonald'simi naggataaratta. Jordbærinik naggataalerpugut. Energiinullu. Energiinullu. Taava anerleq ullaakkut tallimanut makittussaagatta. Kuasilangaagut. Unnuk kingulleq sialualaarluni nuiupiluttoq. Igalaannguakkut. Assersuut silaannarippoq. Poortuereernikuulluta jordbærituataarsinnarluta snackitorujulaariarluta innarsinik. Allagartaqaagut. Filmerqeqqa. Nunatsinnut nassataqanngilagut. Una. Tusoq. Tjekkinnaata. Aliikkutassaminik pisigami. Sudoku. Unamminiartugunngooq. Nerneqaaq spillertakkatsinni una taaritittarneq qanorliasaama. Oqigisaatigissuugut. Matematikkinik tunngasuni spil narkomaniugami una. Maani kombinatorikkinik. Taanermut. Uli pissutaarpoq. Jaa, taanna. Kippun. Nunatsinnut unnuk aatsaat arfineq-marluk Ilulissaniit tikissuugut. Sisimiutigut. Yes. Aqqutaat takilaarniarpisi. Nuuk. Nuuk. Immaqa minus 15. Tassani illit aamma putsertorsuunga. Ii. Qanoq misigivit? Nå. Aana kingullermik mamarsarnikuugatta. Pausiffigaagut kondilerluta. Citruspandilu. Oj. Issittormiuaqqaana, issittormiuaqqaana. Sisimiununngooq. Ingerlaqqaarta. Takuuk putserunnaartussaavoq. Aa, suli inga putser. Spændende. Hej. Hej. Sisimiuni siumuuppugut. Aana inoqanngilasuami. Aallarnissarput 2 tiimiinnanngorpoq, 3 tiimiinnanngorami. Angerlarsimasut misigigiga. Uani sisorasaarniartoq. Koncerterpugut. Like a star. Kiartaleqaammat kiisami 3 timer qaangiutivoq. Sisimiut silagissuaq aallalerpugut. Avataata aasani putserpoq. Periarfissarput. Feriannaaleqaaq. Qanoq. Ja. Ilulissat amerlaqaagut pissullu. Hej. Amerlaratta Skivingippoq. Silaannarippoq, kisianni Danmarkitut kiatigiumassappat. Ii. Hej. Hallo, hallo. Tikillaratta. Tikikkattali angerlannginnatta toqqaannaq. Aajukkuinnaq neriartorsinnarluta, pisiniarsinnarluta. Kufferti imaajaratsigu aatsaat. Imaajaratsigu uangaasi aallarsarama. Uaniinnaq. Kufferti pingasut ulikkaaqqagatsigit imaappagut. Feriarsuataareerluta uanga aqagu suliartussaavugut, Hanni ulloq ataaseq uninngaqeqqaalaariarluni aatsaat suliartussooq. Ferie nuannaraluaannarpoq. Takorujussuarnini tullianut erininarseriaannarluni. Juleferie. Taava massakkut uuma imassaa immaqa trænernikujuit allallu ikkussillattaarnitsinni soorlu imarillattaasut. Pissanganaq suumita. Ila. Træne pisuttua immaqa. Ila. Ferie tassunga killeqarpoq taavalu siullerpaamik ukiuni qassini uanga. Ukiut 12. Feriartalerninni taamatut angalasalerninni aatsaat siullerpaamik imigassanik tikijussinanga. Imigassartunngivillugu ferie. Tupiin. Uannut nuannaaqaanga uannut pattalaarujussuara. Puiaarujoorlunga. Sivisulaartumik oqarnangalu uannut tanngassimaarutigerujoorama inuunera taamatut allanngornikuullugu nuannaralugu. Iluarisimaarpunga. Danmarkimi maannarnerput takilaarpoq. Sisimiutinngornerput, Sisimiuni 3 timer uninngarujoornerput. Takuarsimik taanna allaat sisoqarlunga pivunga. Uninngareerullunga ajorteqqagama. Nå. Qujanarujussuaq feriami malinnaagassi. Nuannisavissaqaagut. Nalunnerlugu ilikkarlunga. Ii. Anguniagaq. Nuann. Tassa. Suli aalajanginngilarput juleferiemi sumunnassanerluta. Kisianni Danmarkimi billettereerpugut maanngaanniit Ilulissani toqqaannaq. Taanna erinarpoq, pissanganarpoq. Taava juleferiarnissatta tungaanut trænersuarsuarusukkatta. Yes. Taavalu katersorsuarluta, sipaarsuarluta. Meerartagut ilagisussaariaratsigit aamma. Marco ilaarusukkami. Aasaq manna ilaarusunnikuunnginnami taannersuaq peqqissimillunilu ilaannginnami maqaasinarnermi. Imaallaat tulliani uummariссaasoralutigulu uummaritsigaluni. Illit taamaaqatissartaa. Ila. Illit maani sungiussigaluttuinnaq. Inakeeraq matsertaaleruttorlugu ferie naammassivarput. Nå. Qujanarujussuaq uani feriami malinnaagassi. Suli ikkussillattaarumaarpugut oqarnissatut. Imassaali aalajangiusimanngilagut. Takusinnaasorsi malillugu massakkut siaannarluta. Qujavugut. Feriarluni iluarpoq, angerlarluni aasiit, aamma. Iluar. Innerumma uanga aqaguaguitissaq. Uanga pattagiga isigigaluarakku. Atagu, ingattarsinna. Uatsila. Nå, qujanarujussuaq. Takusuuna aasiit. Taanna ferie tullia. Bye.